okhulumayo onempendulo eyinkinga esizenzayo. Oh Jesus. Alithethe lana izwi lakho liyaphilana ngaphambi nasebusuku. Liphila phezu kwemideni, liphila la lihamba khona, liphila la sihlala khona, liphila la sitha khona ngezandla. Kumele izicebo lakho liyososa lapha. Sosa lapha njengamanye likaJesu yaqashula amaketha phezu kwebopho, phezu kwekhaliniso, phezu kwezinto esibenzile ngegama likaJesu. Phumelelisa sibekade saqhubekela ngemuva. Sithande sibekade phezu kwemboya ekhona evuvuzayo. Khona emhlabeni, ikhona enikele kithi, zikhona iy'lwana ngegama likaJesu Kristu. Ngiyafisa ukubingelela